Já, komið sæl og verið velkomin í heimsókn. Munið eftir henni Viktoríu arkitekt sem við hittum í síðustu viku í Keflavík þar sem hún tók sitt eigið hús í gegn frá Atelu. Hún líka búin að taka íbúð í miðborg Reykjavíkur algjörlega í gegn. Við erum stödd á Hafnartorgi á 7. hæð í penthouse íbúð sem vísar hérna átt að sjónu. Nú erum við komin innan í mastersvítuna. Hún geggjöf. Já, hún verður það, alveg klála. Alls ekki missa glæsilegri útkomu í næsta þætti. Heimsókn, miðvikudagur stöðu 2. Það Icelandair sem færir þér heimsókn.